Паянхи йывӑр лару-тӑрура чунра лӑпкӑлӑх пулни кирлӗ. Турра ӗненсе кӗлтуса пулӑшу ыйтсан канлӗх пулатех. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Введени чиркӗвне пысӑк асап тӳснӗ ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн ҫӗрмен ӳчӗн пайне ятарлӑ арчара илсе килеҫҫӗ. Вӑл ыран юпа уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче каҫхине Шупашкара ҫитмелле. Введени чиркӗвӗнче ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн ҫӗрмен ӳчӗн пайӗ икӗ кун пулӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсемшӗн кашни ҫын кӗл тума тивӗҫ. Вӗсем пуласлӑхшӑн, мирлӗ тӳпешӗн, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тӑшманпа ҫапӑҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн те салтаксене пулӑшас тесе тӑрӑшмалла. Ахальтен мар халӑх ыйтнипе Раҫҫей Патриархӗ Кирилл пилленипе пысӑк асап тӳснӗ ҫӗнтерӳҫӗ Георгий хӑвачӗ ҫӗршыври 89 региона ҫитӗ. Вӑл шутра Чӑваш Ене те. Ҫветтуй Георгий паттӑрлӑха, тӗрӗслӗхе палӑртать, ҫар хӳтӗлевҫи шутланать. Хӑват кунта чухне Введени чиркӗвӗ мӗн каҫченех ӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та халӑх ӗҫ хыҫҫӑн та килме пултарать. Сӑваплӑ вырӑнта пӗр чарӑнми кӗлӗ пырӗ. Чи пӗрремӗш молебене Савватий митрополит юпа уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче вунӑ сехетре пуҫлӗ. Ӑна ирттернине палӑртнӑ вӑхӑтра Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пулать. Анастасия Сидорова, Зинаида Паршагина, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.